Бу хартыынаҕа биир киэһэ ойууламмыт. Тыа сирэ. Киэһэ хойукку ыам кэнниттэн кыыс оҕо эбэтин кытта сылдьарын көрөбүт. Далга хотон иннигэр ынах турар. Хотон аана аһаҕас. Маҥан бөтүүк киэһэ буолла диэбиттии, хотоҥҥо киирэн эрэрэ көстөр. Күһүөрү сайын быһыылаах. Халлаан хараҥарар буолбут. Ыал түннүктэрин уота сандааран көстөр, саҕахха туолбут ый халлааны сырдатар. Дэриэбинэ биир чуумпу киэһэтэ, күннээҕи түбүктээх үлэ бүтэн, эбэлэрэ хамсатын тутан, холкутуйан турар. Сиэн кыыс сайыҥҥы былаачыйалаах, баттаҕар банчыктаах, илиитигэр ньээм от сибэккитин туппут быһыылаах. Кыыс дьоллоох оҕо сааһа, түптэ сыттаах үүт-сүөгэй амтаннаах, ынах маҥырыыр, бөтүүк ыллыыр, оҕо сааһын умнуллубат кэмэ. Ааптар бэйэтин оҕо сааһын өйдөнөн хаалбыт түгэнэ буолуон сөп. Манна киһи хараҕа үрүҥ түүлээх ынахха быраҕыллар. Хараҥаран эрэр киэһэҕэ өссө сырдаан көстүбүт. Ынах тыа ыалын мааны кыыла, инникитэ, ас-таҥас биэрээччи, сүрүн дьарыгы түстээччи, күрүөнү төлкүлүүр, дьиэ кэргэн күндү баайа. Сылааһынан илгийэр олус истиҥ тыыннаах хартыына.